Ngokwedinga lakhe thina silindele amazulu amatsha nomhlaba omtsha apho umiyo bulungisa, apho umiyo bulungisa. Ngokwedinga lakhe thina silindele amazulu amatsha. Esizathi ke sivule ngesiqhelo apho bephila khona. Sizawuthatha ke kwincwadi yezililo zikaJeremiya isahlukweni sakhe sesesithathu ngama-48 siphakame nayo. Masiziphengulule. Amen, amen, Jeremiya uthi namhlanje kaloku xa elungisa ukona kwabo phambi kobuso bukaThixo, uthi kusizwe sakwabo, uthi masiziphengululeni iindlela zethu, uthi sizigocagoce sizibuyisele kuThixo. Uthi ke xa senze loo nto leyo phambi kobuso bukaThixo, uthi umntu nomntu makathathe izandla zakhe kunye nentliziyo yakhe ayise kuThixo phezulu emazulwini. Ngoku ke safumana amazwi ethu okuqala kwincwadi zikaMarko sahluko seshumi elinanye ngama-25 ngama-26 ngama-25 naxa sukuba nimi nithandaza 26 ke ukuba ndixoleli nina. Amen. Amen, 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 amen. Phambi kobuso bukaThixo. Ngoku ke amazwi ethu okuqala kwincwadi zikaMarko uthi simile phambi kobuso bukaThixo sizawuthandaza. Uthi ngexesha kaloku singekayi emadolweni senze loo nto leyo, uthi kaloku uba unendanga kumntu othile umxolele khona ukuze nabathi asemazulwini akwazi ukwenza njalo kuwe. Uthi namhlanje kuThixo ukuba ngaba wena uthe wakwazi umxelela umzalwane wakho ngethuba okonileyo, uza kwenze njalo nakuwe kuThixo. Ngoku ke safumana amazwi ethu esibini kwincwadi zikaMateyu sahluko sesihlanu ngama-23 nama-24 ngama-23. Ngoko xa usuba usondeza umnikelo wakho esibingelelweni, 24 uthi shiyapha umnikelo wakho phambi kwesibingelelo. Amen. Amen, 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 amen. Kumnakuwe luxolo. Uthi namhlanje uzathi uzawuzisa umnikelo wakho phambi kobuso bakhe. Amazwi akunika mna nawe namhlanje uthi uthe ulapho wakhumbula into ebalulekileyo kaloku, uthe wakhumbula ukuba umzalwane wakho unendanga kuwe. Uthe wena mntu sewukwazi uluyikhumbula loo nto leyo, shiya umnikelo wakho kule ndawo kuyo uhambe uyokwenza uxolo kunye nomzalwane wakho, wandule uzisa umnikelo wakho phambi kobuso bukaThixo. Ngoku ke safumana amazwi ethu esithathu kwalapho kwincwadi zikaMateyu sahluko sesithandathu 14 15 14 kuba xa nithi nibaxolele abantu iziphoso zabo nabasemazulwini osixolela nathi iziphoso zethu. 15 xa nithi ningabaxoleli abantu iziphoso zabo nabasemazulwini akasixolela nathi iziphoso zethu. Amen. Amen, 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 amen. Lithoba wasusendlebe yakho esiphulaphuleni isiyalo nomthandazo wakhe kulisikizi. 13 osigubungela isono sakhe kena osivumayo asishiye. Amen. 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 Uthi uSolomoni unyana kaDavide, umntu ozathi asuse indlebe yakhe ekuphulaphuleni isiyalo sikaThixo, umthandazo wakhe uzawuba lusikizi. Lo mthandazo awuzuba lusikizi kuthi, uzawuba lusikizi phambi kobuso bukaThixo. Ngoku ke safumana amazwi azathi asikhokele semadolweni. Ngamazwi lawo safumana kwincwadi zeendumiso, esahlukweni sama-95, sathatha umqolo wesithandathu, izani maqhubude sibhuqe. Egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Thixo olungileyo, Thixo wezizwe nentlanga, naku kumkani silapha phantsi kwalo mnquba wesicaka sakho nesicakakazi sakho, Thixo olungileyo. Sisondeza wena kumkani kakumkani kule ngingini yabantu, Thixo olungileyo, abalapha, Thixo olungileyo. Hlala kumkani kakumkani kwiintliziyo ezaphukileyo ngawo lo mzuzu, Thixo olungileyo. Hlala naba bantu bakho, kumkani kakumkani. Usinike ilizwi lobulumko, Thixo olungileyo, liphuma kuwe ezulwini, Thixo olungileyo, ukuba ze sikwazi uthetha, Thixo olungileyo, xa simi apha kulo mnquba, Thixo olungileyo, ukuze abantu bakaThixo bavuleke indlebe, Thixo olungileyo, kuba Thixo olungileyo wena ubathumile abantu bakho emhlabeni. Liphelile ixesha ngoku, kumkani kakumkani. Liyekile ixesha lokudlala, Thixo olungileyo, koko umntu makajonge yena ububheka ngaphini, uthini ukwenza emhlabeni, Thixo olungileyo. Silapha bawo. Hlala kumkani kakumkani, uhlale Thixo, ujikeleze lonke ibandla exakekileyo, Thixo olungileyo. Thixo olungileyo, silapha bawo, hlala phakathi kwethu sonini nanini, hlala phakathi kwethu, Thixo, usinika amandla osebenza imisebenzi yakho, Thixo olungileyo, osithobele yona, Thixo olungileyo. Fike nafika khona ngoKristu Nkosi yethu, amen. Hallelujah. Hallelujah. Le nkonzo yethu yokugqibela kamama uMajwaka. Ngoku ke ndizawucela indumiso ke siyibuyisele kutata. Okokuqala mandithathe eli thuba ndithe ebantwini abalapha bonke molweni. Ixolo likaThixo belingangaphumla apha kunguba lide kuye emaphakatheni. Amen. Ndicela uxolo kakhulu bantu balapha abapha eMavulaneni. Ndicela uxolo kakhulu ukuba singaqhubi ngehlobo esiqhele ukuqhuba ngalo, ngoba izinto ngoku zijikile zezinye, akusaqhutywa ngolaa hlobo bekukade kuqhutywa ngalo. Lelinye eli hlobo esiqhuba ngalo, bantwana abahle, ngenxa yemeko ke esiyaziyo sonke esiphantsi kwayo, ngoba siphantsi koxinzelelo ngoku. UYesu xa ethetha la mazwi, uthi uYesu xa ethetha la mazwi uthi konele. Bantwana abahle, ngeli xesha uThixo ukhona, ngeli xesha kufike esi sifo ukhona, uhleli usidongo. Yiyo le nto athi kuDavide, Davide uyafunani uba isizwe sakho ndisibethe ngokulamba, ndisibethe ngendlala, ndisibethe ngendlala, ndisibethe ngokuba sife iminyaka idibe mithathu na, okanye usabe phambi kweentaba zakho. Uthi uDavide, andifuni nanye into kwezi zinto undixelela zona. Into endiyifunayo, ndifuna uwela esandleni sikaThixo, ngoba isandla sikaThixo sinenceba. Liphelile ixesha abazali bam ngoku eloba umntu ajonge ubani uba ubani ukhonza njani okanye ubani uthetha njani. Ixesha elikhoyo ngoku leloba umntu ajonge yena uba ubheka ngaphi na qha. Ixesha esinalo ngoku. Ngoku ke ndizawunika inkosi yam enze amazwi uba umlungiseleli umlamla. Umazi ngaphezu kwam umama lo. Umazi ngaphezu kwam ngoba mna inoba ndize kokwesine ngoku ndisiza apha kwaba undilisa. Namhlanje kokwesine kwigame yokuqala bendizile okuqala ndazawuvisa ipasika. Kwaphinda kwasweleka abantu ababini ndalapha. Ndisuka ngapha ngelaa xesha bekusandusweleka kuthiwe ndalapha ndazawushumayela apha. Ndaphinda kwakho omnye, ndaphinda ngoku kokwesine ke ngoku ndisiza apha. Ndiyacinga uba abantu balapha noko bakhona abandiqaphelayo uba ndingubani waphi. Ndingumbamba mna uThangana. Ndingumbamba mna uThangane, ndizalwa nguMendile Ntsangane igama lakhe utata. Bantwana abahle abangithanda kakhulu, ndizalwa nguMamCirha ke mna. Umama omzalayo nguMamCirha, uNodawo. Intombi yakwaDibaza yiyo endizalayo. Bantwana abahle abazalwa abathandwa nguThixo. Ngoku ke ndizawunika inkosi yam uba umlamla asenze athi gaba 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 amazwi okusiqinisa uba kutheni abantu behamba bebhubha. Uthi uyibona Ke zithe zathi kwafuna umzimba uthethe umntwana sizophuma. Ayizuba sakhe kule point besiya kuyo ngoku. Iyawuya kasibuyana. Uncibana nomhlabi nojaha uhlomla futhi enkundodana. Zala magadi. Mna konke ndikwakwayintsi. Kodwa ke abangandazi bathi mna bandibona. Hayi ke siza kwenza uhlobo kuthethwa ngalo ke amavulanele bethe makeze azothetha injalo kwaXhosa. Uyazisa umntu kuthethwe naye ke ngoku ngeke kuphunywe straight njengamajabula. Igama likaYesu Kristu malibongwe. Igama likaYesu Kristu malibongwe. Cela inzolo. Ngusithonga lo. Unyana kaSivila. Makhulu, lapha emzini wakho apha eBribach. Nazi intombi zakho. Nazi usapho lwakho. Sithi masikamkele lapha kuqala emzini wakho before sithathe. Sihambe siyokubeka makhulu. Makhulu sawusuka apha siyokubeka phaa ezontena. Sokubeke phaa xa ngumyeni wakho. Oko. Siyacela ke makhulu uba usinyamezele. Nezimfanelo zakho zingazenzanga ngenxa yezimeko zikhoyo. Iimeko nawe usihle zikhona makhulu. Cela ke bamcirha. Cela uba usinyamezele. Siyayigcingcezela loo ndawo. So ke mamcirha siza kuthatha ke ngoku siyokubeka phaa icangoma umyeni wakho. Cela sesingene ezimotweni ke sihambeni straight abakwaziyo uhamba nathi. Sihamba nje ngolu hlobo. Ootata abafundisi uba bayakwazi usikhokela bangasilindela phaya kuzawuqala bona. Amen. Ayithetha nje wena tata. Oh, hayi ke sifikile apha ke emangcwabeni. Inkonzo yokugqibela kababa. Cela ke sivala amehlo simnike inkonzo yakhe yokugqibela. Asivala amehlo. Bawo lilungisa, Thixo ingcwele. Nanku umama uMatrosa phambi kobuso bakho Nkosi enamandla. Sizombuyisela emhlabeni njengokuba izwi lakho lisitsho. Lithi umbuyisela umntu eluthulini. Uthi buyani bonyana babantu. Sicela Nkosi xa eze apha sizomnika inkonzo yokugqibela. Sicela untsikelelo ezisuka ngasentla. Uthi Nkosi noba bekwenzeke ntoni na, kodwa ngoku lixesha loba abuyele kuwe. Sinikezela ke Nkosi ngenkonzo yakhe ukuze Thixo wethu thamsanqelise elidlaka, thamsanqelise indlela yakhe ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Maseyithoba ibhokisi. Antsika, bhuti wam, khandizame laa moto laa TLB ize ngapha. Okay. Masingcwabe ke umama. Incwadi yeGenesis chapter 3 verse 19. Amazwi afunda ngolu hlobo. Uyakudla ukudla kokubila kobuso bakhe, ude ubuyele emhlabeni, kuba uthatyathwe emhlabeni, ngokuba uluthulu uyakubuyela kwaseluthulini. Amen. Masenzeni lo msebenzi bemfitshane, sithandaze ze kuthi ke xa kusenza laa nto singabe sibuyele kunene le nkonzo. Sebenza ixesha. Oh. Masithandaze ke lo asizikwenza kuphela. Bawo lilungisa, Thixo ingcwele, nanku umsebenzi siwenzile osenamandla phantsi kweemeko. Sicela wena ke Nkosi uqukumbele, sesizawugoduka, uyowuqukumbela ekhaya ngokuqalwe apha, ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, Nkosi yethu. Mandibulele ke kutata umlamlakhulu. Sizawukhawuleza ke bantu bakuthi. Sine-award, yayithiwazi ngoko, yaphela ngokuthiwa seyi-hour ngoku. Into endizayicela njengabantu abazawuthetha apha, umntu noba uneminqweno engaphaya atye kule ilindele yena. Besenivile mos mna ngokandenisa lo mama, ndakhulela kuye phaa eZwelitsha, wezeBreakbaka, ndibheke ePhakamisa. Ngoku ke sizawuthatha ke ingoma, ndibize umntu ozawufunda u-obituary kamama aze ngaphambili. Ndizobiza mos abantu besesivulile, ndifuna ningazisokolisi. Ngexesha besimka sithe masivule ukwenzela xa sibuyayo singathi ixesha ngovula. Niyayibona mos le ndlela sivula ngayo, senza into ende thina. So ke ndifuna senze uba sizokwazi uMr Matroko ozamenza ifundo yokuthimana. Akho mntu akamatroko nokuza apha engazazi. Ziimatroko zizinintsi ezi. Ngoku lona umatroko ndimfunayo ngulo kuthiwa nguNtsika. Makuze yena azofunda la magqabatshintshi. Masithathe ningomezelo. Yabona ke ngoku siyalityiwele lalelo kwixesha ndiyatsiba uzayimayize ngaphambili intsika. Le ke mawethu yimbali eyazilewa ngomhla wama-25 wenyanga ka-Epreli nyaka ka-2001, ishicilelwa nguye lo mntu esadlamazimba. Awu, makhe siphulaphule intombi endala ibhale yathini ngobomi bayo. NdinguNobuntu, ndizelwe ngomnyaka ka-1935 kwinyanga kaJanuwari ngomhla wokuqala kwilali yakwaMlakalaka. Ndizalwa nguMkhontwana Matebese umChitha, ngumntakomnyama ongevasetha, noNosayizi intombi yakwaYawala emaEgeleni. Umama zange ndamazi, ndakhuliswa ngumakhulu uMamkwayi uLizi, intombi kwaNgobo. Uthe ethubeni wemka wayeRhawutini kudadobawo. Kulapho ke ndaye ndathathwa yintombi enkulu kabawo, uVuyelwa, naye ke ongasekhoyo. Ndibuyile ke akube utata ethathe inkosikazi uNowimile, intombi yaseMatshaweni kwaNgethe. Ndifundile apha kwaQongqo Public School. Ndakube ndiphumelele ibanga lesihlanu andikwazanga ukugqitha ngenxa yeemeko zemali. Kuye kwanyanzeleka ukuba ndifune amarhewu aluhlaza. Ndiye ndaqala ukuphangela eQonce emakhitshini. Kulapho ke ndiye ndabonwa likhona lisoka lakwamatroko uMlashe umSuthu uFafolunke. Saye samanywa ngelomtshato ngonyaka ka-1952. Kulapho ke emtshatweni siye salizwa ngabantwana abasixhenxe, sakhulisa nabantwana bekhaya. Ndiye ndaphangela kurhulumente waseSiskay, ndade ndaphumela kulo rhulumente uphetheyo. Ye bethuna, ngokwasemzini akukho mntu unolwazi ngokupheleleyo. Makhe ndinazise. Nditshate ngonyaka ka-1952 nomfo waseMamvulaneni. Ndifikile kumzi omkhulu kakhulu, zonke iindidi zabantu. Ndihleli ke zonke iindidi zabantu zikhona. Ndiye ke ndahlala ngokungathi kumnandi. Ethubeni kuye kwacaca ukuba kusemzini akho khaya. Zakho iimeko zokwemba. Bendikhe ndigoduke ngelinye ixesha. Uthi kuba umvulane lo ebeyithanda inkosikazi yakhe, aleqe. Ndakuthi ndingekaxeli nasekhaya noba kutheni, kodwa isuke igaleleke le ndoda ngeqegu layo elinamavili amane. Abe sele esithi umcirha kum, solulandela ke ntombi. Kunamhla ndiyambulela, ndiyibulela kakhulu indodakazi yam uNolady. Owu, lingatshona ilanga. Ude wandishiya engazanga phose nemidaka kum endilwela. Uye ke washiya udadewabo uNoboyi, naye uye wangena nzulu ezihlangwini zikaLadies. Ndiyambulela ebesisikhukhukazi. Bomcilashe, ndiyanibulela ukuba lide latshona kum ilanga ndiselapha emzini waseMavulaneni. Indlela ebenindiphethe ngayo nendlela ebenindihloniphe ngayo ndiyayibulela. Awu mawethu, sithe sisajongile suka wavutha umlilo. Iye yasithela le ntombi ngomhla we-11 kule nyanga kaJanuwari kulo nyaka umiyo. Uyasomeleza umbhali ifemeli yakowethu xa esithi umpostile uPawulos nokuba umntu wethu wangaphandle uyayisonakala kodwa wangaphakathi uyayihlaziyeka emandleni, ngoba thina ngokwedinga lakhe silindela amazulu amatsha nomtsha umhlaba apho kungekho sijwili, sikhalo, kufa nazintlungu, ngoba izinto zokuqala zidlule. Thuthuzelekani mawethu, ninguYehova ebenika, ikwanguYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Go well, Mamcirha, go well, Bundus. You've done what you were called to do. Till we meet again. Enkosi mntakwethu, enkosi kakhulu. Le kamandi ke kuthiwa ke umama uyibhale esaphila. Kuyacaca uba njengoba umama ebeyibhala nje esaphila, uyayiva le nto uba ngexesha seyibhale esaphila sengasenamyeni. Ebesendile. Yena ebesazazi into yoba uyinkosikazi phaa kulaa ndoda yakhe ingasekhoyo isemadakeni. So zezinye zezinto ezisifundisayo thina bantu basaphila, ngoba abanye apha kuthi sebeready for udivorce, abanye sebedivosile already. Umama yena utshate nayo indoda yakhe ngoku seyisemadlakeni, waqhubekeka nomtshato. Wathi naxa uyayiva indlela athetha ngayo umbhalo lona bewufundwa, bekubhala umntu ozaziyo uba usatshatile ngoku indoda ingasekhoyo. Siyadlula ke size kwisithethe sekhaya, kuthiwa ke sisithethe sakowabo. Ngutata uMntabese. Ngiyafunda mna. Ndingena ufunda uMatebese kanti ayinguye lo mntu. Nguye kozawuthetha apha, ubhalwe kakubi esikolweni ke ntokazi. Utata uMatebese ozawuma apha ethethe ngomama. Masithathe ningoma. Hlalani nithandaza, hlalani nithandaza, hlalani nithandaza, ningangeneli ekulingeni. Hlalani nithandaza, hlalani. Lethu kootata abasiphethele lo msebenzi. Bonke ootata bangaphambili, oomama abalapha abakunye nabo, neendwendwe ezisuka kufutshane nakude, lilihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Xa ndingenelela ukuthetha ngomama, kwewu bantu bakwethu, sengaske umntu umjike bemtsha ngokusemdala ngemisebenzi yakhe, imisebenzi yakhe emikhulu emihle. Ingumama lo ongayithandi into embi, obathandayo abantu, oyafika ngomso ingulaa mama ebethetha lapha. Uthandile ifemeli yakhe, eyithanda ngakumbi, eyidibanisa. Ukuba ngaba kukho into ephuma ecaleni, selekhona, isekhona ixhego utatomkhulu, naye ebengomnye wabo. Kangangento yokokuba uhlobo ebeyithanda ngalo, uthe ngoku umntakwabo selengasekho, ebemane ukuya phaa kwamalakalaka, afike ke phaa kumntakwabo, athawufika abonwe nje konke. Uba kukho umsebenzi umzi ngamnye ulapho, ulala apho, avuke asebenze izinto zokugqibela. Ndithetha ngalo mama. Nangeli xesha esesikolweni kwaQongqotha, ndiseyintwanana engaka, uhamba nodadewethu oyintanga yethu, kodwa ke ngelishwa udadewethu usalele yena, akakawi ukuwa. Kwiminyaka emibini okanye emithathu uyile phaa kwamlakalaka, wayibiza ifemeli, wayiqokelela esiya phaa kwamntakwabo ongasekhoyo, nenkosikazi engekhoyo, sekusele oonyana nentombi. Wathi, hayi bethunani, into endizoyenza apha kukukhumbula ubhuti. So uza ke ngoku ke ephethe izonka, abaqokelele bonke oomama neentanga zakhe, sihlalisene apho. Athi ke ngoku ke into ndicingile nje into yoba mandizonyathela kwabhuti. Abe ecingile unyathela kwabhuti, hayi ke akhuphe ke zonka neti aphungise. Athi ke ngoku abe bejonge into yokuba inoba hlombe noko ikhona into ebulawe bakadyakalashe, noba bukhona noko sizawunceda. Akwabi njalo, kuba uze yena ezixelela into yokuba ndiza kwamntakwethu, ndifuna ukunyathela kwamntakwethu. Yayinto entle leyo. Ndithetha into yokokuba umama nangoku sele ngasekho, ndiqinisekile bazamhlonipha abamazi. Naloo mazwi bethuna mandingatyatyaduli. Enkosi, ndibulela. Enkosi bawo Ncibane. Ukabhoyi umgidi walo. Ubumgibaka, oh. Enkosi ke tata. Phatheka. Ndiyakucela uphatheke, please. Ndifuna siziqaphele ezi zinto zimane zisenzeka. Lo mama inkonzo yakhe uzithethele enkonzweni yakhe yomngcwabo. Yenye intetho bekumele uba iyalandelwa ngabantu abaphilayo nabasakwaziyo ujonga izinto. Phambi basweleke wenze umtsi, wakwenza into etyisa abantu phaa kokwabo kwamlakalaka, esazi into yoba xa engcwatywa akazingcwatyelwa ngokwakhe, uzawungcwatyelwa emzini akhe njengomntu ongumeni. Sizabiza ke ngoku isithethi sekhaya. Akuchazwa ngapha, ndiyabona ibhalwa ngabantu abangengohlobo lwam, kodwa ndizobe ndisithi nguSinandile. emagasabandla, ndibulise koomama kubavangeli, ndibulise usapho lonke, ndibulise ikwayara yasekhaya yonke, ndibulise nefemeli yam, ndibulise nabahlali kuzonke into lapha ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ndimela nje ngoku ubeka nje isitampu kule leta yayibhalwe ngumuntu emane esitsho, eyitsho ukuthi kaloku akusekho mntu emamvulaneni omdala, baphelele kwabantu babonayo, akekho ngathi umdala, omdala ndim, akekho ngomnye. Wayazi ke ngoku lo muntu loo mini yena uba iyawubakho. Ndizobeka nje eso sitampu, ndibone uba ke nabantwana bakanobuntu benzele into yoba abondliwe ngulobuntu mababe kule ndawo, nangoku singaphakama sibe baninzi phasonke ixesha. Kulobuntu sifikile sivele katikati, siyigruphu yokugqibela okanye ilowudi yokugqibela kubantu basemzinakhe, bengaphambili koomalume abadala nazi intombi zakhaya. Washiyeka kuloboyi umama wazofika ekugqibeleni ngenxa uthwaxeka ezifama, waze wafika nendawo. Sasingekabi ngaka ke noko, kodwa ndisezingqondweni ndikubonile ufike elokishini ndisuka ezifama kwezazimbi zona not elalini efana kwamlakala ezifama zilawula ngamabhulu. Yaphela ke kubamolungu, kwathiwa ke ziboneleni. Wacinga kunobuntu ke kunoboyi ngekhaya lakhe. Nyhani safika ke siyiloo lori iziswa ngutata Madevu, bayayazi ke abantu ilori not iveni, iziswe ngutata Madevu, zingenakutya phakathi kule lori, ziziziqu zethu. Linodadewethu omkhulu sisinombulelo enabantwana bakhe, nam ndizoba nabo ke abam ngokusendilapha. Sahlala kwanobuntu, sambona lo mama akapheki yeha. Safika kukho nomakhulu umama wonoboyi, kukho nodade bonoboyi, kukho nomalume bam, bazindidi komalume, abanye ke bayarhabula, abanye barhabula, nabantwana babo sibaninzi, kodwa zingabohluli uba ngabakhe abalo mama abantwana. Yeyi, ndingathetha kuse bethuna ixesha lifutshane, nditshilo ukuthi laa nto ayithethayo nokuthi injani. Kukho nabantu bakokwabo bamlakalaka, izihlobo endinazo ngoku nezihlobo ezingena ekhayeni lam sizenzelwe ngubutho. Khange sibe nazo ke izihlobo ezisilandela ezizikatikati. Sifike apha izizihlobo zikanobuntu nabantwana bakanobuntu nabantu bakwamalume wam emazone 5 koomakapa naphi, siphetheke kakuhle kwanobuntu. Unobuntu ndimqaphele inkonzo, andizumaza, ndimazi unobuntu inkonzo yakho waba yeyiphi na, kodwa zifike unobuntu ihamba kweli bandla. Efundiswa kakhulu ngumakazi wam noledi, athi noba singene ezigaraji ke mos sinazakhiwo thina, masingene ezigaraji ngoko ndikhulule nezihlangu xa kungena enkonzweni, ndibone ke ngumthetho ukuba kuthiwa mos usikhulule bandla. Ngoku ke unobuntu engakwazi kakuhle uthandaza shem, ndiyabona ke nakowabo zange akhayifunde inkonzo andazi. Athi umakazi wam noledi, thandaza nobuntu. Nobuntu aqonde, heyi, aqala apha, aqala khona ke. Nakule veki zayo ngosabatha, thandaza nobuntu. Nalapha endlini ke, nobuntu ithi, nobuntu ithi, uthobekile lo mama, athobekile nabantwana bakhe abancinci. Unale ntombi inzala ngoku intle, yaye ngathi heyi, engonwabanga, engonwabanga ubulelwa, heyi, andimazi. Kodwa bayithathile ke ingqondo kamama abo bethuna. Eyi, sondliwe mani ngulobuntu. Unobuntu bephathe laa nto kuthiwa yirharafu, phathe iharika, iharika konke. Nangoku sinemilomo ke mos badala ngoku, sinemilomo emibi, kodwa bengayihoyanga zonto. Athanda ngokuthi, Singoya mani uyahamba. Sibethile ke isitena. Isitena ke zizindidi ngeendidi. Kukho isitena esibomvu, kukho ezimhlophe, kodwa zithi bhaka. Amani itsho esinye indawo, bhaka ezefemeli zakhe nezasekuhlaleni nezaphina. Owu, kodwa shem, ndifunde phaa kuba isitena asihoywa, asihoywa, awusibheki nosibheki. Iindlebe zakho funeka uzitshurisele into enye, ilizwi likaThixo. Wenzile unobuntu emavulaneni, ubondlile bethunani, iyawuba ngathi ndithetha izinto. Unobuntu kukho nabantu abafike nje ubona uba uphethe isukeyisi enkulu lo, uzofunda ezwelitsha izikolo asembalwa ngoko, ahlala ahlala afunde aphume, akhutshwa mali kweli khaya. Into yokuqhutywa nento kusithiwa ibhokasi kwamatroko ingasoze ingenawutyiwa enye into, qha kaloku ifemeli indwandise inkulu, nabantwana bakhe batye le bhokasi, ngoba kaloku abazukhethwa njengoba thina sisenza ukomba wenzele umnompini kwalo wakho umntana lowa. Sitsho mos thina ngabani ukutya apha elokishini, lomuntu benganjalongo bekuphekwa imbizo enkulu emiphokoqo, kuphekwe ntoni, kusetyenziwe apha, iindidi zabantwana bakulo nobuntu bezihlala phaa ezasemzini phaya. Ndifike kukho onomajamani, ndingabazi uba omajamani ngabala, kodwa ingabala kukho onomandithini ngabala, kukho oofundiswa bomakhaphetsi ngabeentombi zalapha. Heyi, bemnintsi umntu kwamatroko, ebemnintsi, kodwa nobuntu ethobekile kangakuba wonke umntu nowasesitratweni kwesaa sitrato sasezwelitsha besithi nobuntu, abantwana bakhe ngunobuntu. Efemelini akho mntu uthi anti, kuba efana uba uthi anti, sithi nobuntu, bethobekile nobuntu. Nobuntu waqwala ke ngoku seyifundile inkonzo kuanti, wayiqwela nangoku ezintshayelelo bezisutshwa apha kusasa ebezifundisile nobuntu kuthi bezingene ngaphakathi ke kuye, ngoba kaloku kwabanye abantu iintshayelelo zitsho nje ufunda uphume bethobekile, ebengangombulali, ebeyinto yonke owubethuna bethobekile nobuntu, ibingulobuntu njengoba kusangenwa apha nangoku. And sothukile, ewe bemdala, kodwa isothusile into yakhe, simbonile unobuntu owubethuna. Ayikho nje into endingenayithetha ngonobuntu, qha ixesha likho. Enkosi. Enkosi mama. Hayi, ndicinga fanuba ngubana noSharon, kanti ndwebe nonke apha kucinga. Wena ufane wathi undwebile kubani, ndiyazi wena undwebile mna noSharon. Bendingazi uba nindwebe nonke. Nindwebe nonke kokwenu, sowusitsho qha wena. Qha uba wena bandwebe ngaphezu kwakho, kanti undwebe yakho ibhodi. Sizawudlula ke siya kwitribute. Aba ndizawubabiza bazawuza apha. Njengoba senikuvile umama Mosumahloko ebeyindlezana, ulandela igama lakhe elithi unobuntu, so ebenobuntu obusondeza abantu. Bazawuza ke bobathathu, bathi gqabagqaba. Ndifuna uba lo uzayiqala angakhuphi isifombo, uyayibona mos laa nto, abe nento esemqolo, boyike aba basemveni kwakhe, ingaske sobelane njengoba sizawuza sobane. Ngubulelwa ibe ngunombo umsuthwana nofundile untsangani. Oh, bathathu. Yona ke Sendim okhoyo omdala unobuntu, ebenabantwana basixhenxe, amadodana amathathu neentombi ezine. Ithethiwe ke phaa, andiyazi noba andizungena kakhulu siyovana usinandile lo mzala wam, ithethe yonke laa nto bendizayithetha. Ukukhula kwethu phaa ekhayeni, sikhula sibanintsi. Sasingabantwana abapha ku-21 nje. Bakho abantwana basuka eLinge kwamani, ibe ngulutseke koomama, ibe sihlala sonke ngabantwana abafundayo, singamazi nowalapha nowalapha, kodwa sasithathwa singabalapha sonke. Uyabona umntana xa egqiba ukwenza imatric, ah, ngagoduka, ubona uba tyhini ibingengowalapha. Phinde omnye xa egqiba iPTC owakwalutseke, uyaphuma uyagoduka. Saphela sishiyeka ke siba mbalwa, singabantwana bakanobuthi kunye nabazala bethu esibambana abaya. Usifundisile ke nobuntu, andiba sayilanda emva. Thina xa ekhaya besibethwa, kungenziwa le nto kuthiwa abantwana babethwa. Kodwa ke kwabantwana babethwayo yayindim owayebethiwe. Ndibukele nampiya sasibethwe sobabili kangangokuba kwathi xa usitobhana ezawufumana umntana, utata wethu wabiza mna nobukela. Zange ambethe usitobhana lo uza nomntana. Maxesha ubukelwa apho ke ngoku wagoduka wemka. Sasishiyeka ke mna ke ngoku kubethwayo. Kwakunzima ke elaa xesha, kwakumnandi ezweni. I-afternoon spend singena 5 asikwazi, siyabetha ukuze siye siyohlala kwajaba wezantsi. Andimazi uzayiva thina uba besibheke i-afternoon spend. Xa sibuye singeniswe erumini, sendisitsho uba wanceda andibethe ke, ngoba kaloku kule ndawo ndikuyo nje ndiyatsho nakwaba bam ndithi ninjena nje uba anibethe. Mna ndabethwa mna, wandinceda utata wam. Nokunto ethule ethe cwaka ke naye, uba xa sibethwayo akasondezwa nosondeza, uzawutshiwa phaa phandle, thina sifakwe erumini ngekwepile ke phofu. Wasikhulisa kuyo ubuntu ke, sikhule thina. Utata wethu sithe xa siqala uphangela wathi utata wethu umntu ngamnye ngebhonasi yakhe kufuneke abulele uThixo, enze i-birthday dinner. Sikhule sisenza loo nto ye-birthday dinner. Funa namhlanje sisenza loo nto oko wemka ngo-1990, zange siyeke nonyaka omnye, siyibethe okokoko. Unobuntu samenzela oo-70th birthday yayinkulu eyayilapha, samenzela i-80th birthday eholweni etawuni. Kulo nyaka uphelileyo ngo-2019 siyenze eKapa i-birthday yakhe kwi-picnic nto grounds. Kulo nyaka khange sikwazi uyenza kakhulu i-birthday yakhe, kuba kaloku umntu ebesithi esibamba athi uzakwenzela into ethile ngulo besishiye ngoSeptemba. Ngoyena mntu ke lowo ke ebesimisile ke kakhulu. Nokuthi uxikixekile bethuna, ngoba abantwana bakhe bahambanga kakuhle xa bebonke, njengoba bengathethi nje yonke ezi gaba zabantwana bakhe bangahambanga kakuhle. Ndithetha mna ngabantwana bangakhange bagule, umntana adutyulwe, omnye atshayiswe yimoto, omnye ndayithetha wathi xa ephangela ozemva kwam eserumini nomyeni wakhe ebhishwe endlini, xa enxiba isihlangu, hayibo, ikhona into itamtam esihlangwini. Xa esithi uphula isihlangu, naku sele elikhulu litata, umyeni wakhe oko ndizama ubethela sele alitakatyaki lalahleka. Sukela ngoko usista wam oza emva kwam, umama kaNombolo, uzawuthetha, wadumba uqala ezinyaweni ezantsi yophuma intloko, ubanga wayengakanani. Wathi ukuze abe kuyaphela uphuma, wopha kakhulu, watsama watsama, babukela ke uba itsama itsama kanti uyaphela umphefumlo. Yazoba ke ngokukhululwa ke lo. Hayi ke yena ke andiyazi ke eyakhe into, ngoba umntakamamam umke ungcwatywe enee-bags ezinoogesi ezitsalayo apha kum. Unokuthi khange kube mnandi, khange kube mnandi kakhulu. And wayethe ke akafuni uguquguquka, andifuni nindiguquguqule ndigule, ndicela uThixo azavela ndithathe. UThixo wenze ngokweminqweno wakhe uba sihleli sonke nangale mini aswelekayo ekuseni. Uyatya, uyaphakama, uye ezithoyilethi, ucela idrinki, ucela iti, ucela izonka, ucela ukutya, ayiqweleke yasilomba yakhe ngoku asazila itshoyo. Uthi hayi mani, asiwa kusekho nenyama le imnandi ke ngoku negrill okanye inyama yentloko egusha. Zange ndive. Uyithethile ke yoba ufuna ugoduka. Sathemba thina ufuna uzakhe endlini yakhe because bephaa kumini. Uloyiso uze naye wambeka apha egeyithini, wathi hlika ke ntswene, naku kwakho, uthe ufuna ugoduka. Wathi hayi, andifuni kuzapha mna. Waphinde wamthatha uloyiso wamsa phezulu kum. Naphaa waphinde wathetha ndisendifuna ugoduka. Asayihoya ke thina ke le nto, akakhange afuna ukohlika apha. Kanti le mini azawuhamba ngayo ufuna ugoduka. Ndiyambulela uThixo ngaye. Hayi shem, ebethe andifuni kwamngcwabo umbetshembetshe ngoba abantwana bam nindenzele konke. Ewe. Nindenzele konke. Ewe. Unobuntu ebehlala yedwa ahambe nabantwana abaninzi. Abheke koomaKapa athi Rhawuti uhamba nabantwana. Bayamhlukumeza ke ngose-airport, bayabalekwa ngapha nangapha. Kufuneka bade bathengelwe amatsheyina ke ngoku, babanjwe ngamatsheyina. Uhleli ezihotele nobu kakhulu kakhulu, uhleli akho ndawo angayihambanga. Ubutyile ubomi, sengasaphangeli. Sagqiba sifuna umxolisa nyhani ke uba umyeni wakhe engekho, sasixelelwe uba simgcine uNobuntu. Akho nto ingako endithetha. Ndiba ndigqibile, umntu othethe kakhulu ngustobha. Enkosi. Ndibulisa umntu wonke olapha. Mna ke sithethile ubulela Nombo. Ndithetha ngomakhulu. UBrit, thina ke bazukulwana bakhe besithi nguBrit because umakhulu she was so strong. Umakhulu akho zonke izinto bezibetha njalo umakhulu besimi engenzeki. Umakhulu sithandile, sithande sonke, sithande abantu befemeli yakhe, wathanda nabantu abangengofemeli yakhe. Sesinabo noosista apha abangoobheki, bangamakhaladi, nabalapha, nabalapha. Sisithi kumakhulu, makhulu, ubheki kaloku sisayingwalapha, athi hayi hayi niyathanda uthetha, niyathanda uchuku ke nina. Umakhulu usithandile sonke. Umakhulu ke mna ke ndimcalucalule kayi-4. Umakhulu ngumntu onesmile. Umakhulu ungathi ufika uyafika kuye umakhulu nje unique smile. Umakhulu uyancuma, uncumela wonke umntu. Uthi ufika kuye so loo nto ubuzoyithetha, uphela mhlawumbi uba ubuzothetha mhlawumbi ingxaki yakho okanye uthini, uphela uthezeka nawo amandla, ungabi salile, ube namandla oyithetha into oyithetha kuye. Umakhulu ebengumntu okwazi umamela, ebemamela umakhulu. Uyathanda uthetha kwi-sisters. Uyathetha ustabile. Uba kuyathethwa sithethe nopinki amasibulelwa kha umakhulu uyothetha mva, sekuqala sithethe ke siyaqeqesha sonke nothemba siyaqeqesha siyaqeqesha. Umakhulu athi khanimeni ke gqibele mna guys. Athethe umakhulu into evakalayo side simamele nathi. Umakhulu usithandile, benobubele umakhulu. Akho nto angasenzelanga yona thina bazalwane bakhe. Khumbula uDineo, yathethe kamakhulu ethi birthday Dineo, esithi umakhulu uDineo unofundile. Becaba bengenamali nomalume. uDineo efunda esikolweni, kwezikolo zaseNobala eZwelitsha. Umakhulu wayethathe ilaphu elifanele iyunifomu yaseZwelitsha, athungele uDineo iyunifomu. Umakhulu xa siza kuye, makhulu khawenze, siyathanda mos imali yethu iphela apha ethubeni ngamanye amaxesha. Makhulu khawenze kaloku kulaa nkamnkam yakho. Athi hayi kaloku uMinister of Finance akazuvuma. Minister of Finance noPinki. Ndithi makhulu khawenze, athi andanoba bendipele malini, andanoba bekuqhusheke malini ngalo mzuzu, andanoba ikhona na. But kumakhulu she made it sure into yokuba imali uba sifuna loo nto siyayifumana. Uthanda ngabazukulwana babazukulwana, ooAgco apha kwaNombereza. Unamagama abo, uAgco nguNombereza, uAkhanani nguAkhisto, nguye ke usiza nala magama. UOnwaba nguNapiri, uyabateketisa abazukulwana bakhe, usithande kakhulu makhulu. Xa ndizawuyeka ke ndizawuthi sikubonile Mamcirha, usithandile, akho nto wasenzelanga yona, siyakubulela. Sithi hamba kakuhle ke Ntswentse, hamba kakuhle noJaholo, usibusele kootamkhulu, kookhululwa, koomama, koomakhulu noledi. Uyosilungiselela nathi eyethu indlela uba nathi siyeza kuloo ndawo kuyo. Enkosi ke Ntswentse. Ngokwedinga lakhe Amen. Amen. Mna ke ndingumolokazana wakhe. Unyana wakhe lowa wayedile eyikwasini. Ngusisi ke lo mkhulu, sisi Nosana, unkosikazi kaBhusulu, uhlala neMdantsane eDingazi. Ndizothetha ngomazala wam, umama wam, usista wam, mayiphila. Umama ebengumntu ostrong. Zifike apha bebaninzi nam, kodwa kungasinenzanga ngolo hlobo. Ndiqoma yho, ndizabaphakela njani abantu abangaka? Uanti ke wenobele nolindi andikhavarishe ku-anti ke, athi take on, ashawute ubulele uba mabaphelise baphaka, ndiqoba ndisavuyi baziphilile izityawo. Usisi ke ungumntu othuleyo ke yena ke, mna ndingumntu apho ongathi ndinguqava, so ndiqomba heyi, afika ndiphendule into ethi uba zizawutshela kakhulu uba usisi uthule, ngathi ndim lunento eninzi. Umama usifundisile, njengoba ndisithi usisi uhlala eMdantsane, mna ndihlala eDimbaza, usibonisile indlela yowuma umzi. Wathi ngenye imini kum, ukuze uwume kakuhle umzi, funeka ukhonze mntanam, ubheke ecaweni, ungahlali ecanteni. Ndibona ke tata bakhonza ngoMgqibelo. Ngoku mna xa ndifika apha ndithi kumyeni wam, heyi, kuculwa eBhayibhileni, ngoku mna ndikwazi. Kwacawa umyeni amoyile uanti, ndamva uanti esithi udaba unolethu esithi, hayi, abafazi benu bafumile cawe ezikhumshileyo, uba nanosango eMdantsane, ungena kweyakhe ngenxa yomkhulwa lo wakhe, mabahambe sawusheka thina. Hayi ke sakhonza ke kodwa kwamanje waphinda wayamkela. Siye apha ekukhuleni kwethu sashwa ngabayeni, elami ilishwa kwaqala mna. Akathanga dinwe umama kukuhla fike eDimbaza ayosiqoba kuyoluswa ukhona, kwenziwa le ukhona, uzonika isidima sekhaya. Andazi kusisi simkele, kodwa ndiThixo ukhona. Umama ndishiywe ndinabantwana abancinci kakhulu nabo. Umama into ebeyenza ngento ebithetha ngunomba kulaa malaphu nje bethanda ukuthunga, sibone sifike ilokhwe kaDinewo ithungela uDinewo udibanisela amalaphu iseke ngonyama. Undincedisile umama ufundisa abantwana, akhange ndiyekele. Undincedise njani? Ndithatha i-ID yakhe, ndifote, ndifake apha ipasi into phaa, angene umntana eyunivesithi. Nangoku umama uthe ephana obulelwe endlini, athi kulo nyaka ngapha kwalupheleleyo, wathi mna nofundile ndinomzukulwana osefundile ofunde ePretoria, wathi mna ndizawubhubha xa kuzawubheda le nto ecingenza ntoni ke leyo? Athi ubulele, oh, yamazi uvele athetha apho ungadinganga khona. Phofu uphumile apha endlini, njengoba sihleli nje bezikwazi waphuma phandle xa bobuka unyana wakhe, wabuya, wathi ubuya kwakhe wangena endlini, wathi hayi, mna ndizawuva xa kuzawubheda ndizawuya ePretoria, ndikhwele iplane ngale walking stick yam. And then tata yenzekile loo nto kuba umzukulwana wam uyagreda. Ngojini abantu abakhonzayo abazithethi izinto zizinto abantu abangathile. Usisinosango naye kulaa kona, sisinosango sisithuli ke yena, akathethi naye eMdantsane. Woyiwe ngumama, kubuhlungu, kumandi umama ukhona. Sambulela nobuntu, bendisithi nobuntu ke xa sisobabini, kodwa xa ndiphakathi kwabantu ndithi mama, kumanje xa ndinobuntu apha naye engenangxaki. Kodwa ke mandiyithethe into ethi oyena mntu endiyithanda apha ngutatazala. Leli gama likanofunzi lelikatatazala, and utatazala walala kandishiya namhlanje, walala ndakomba yeyi ingathi uzawuthiwa mandivuke. Washiya kusasa. Ebethi ke into yoba nditsho ebethi fundi basityanda idina ibhokisi na, kodwa mntanam masiyitye idina sithandiwe apha kakhulu ngabantu abanobele. Sambulela umama ngento yonke asenzele yona, ngakumbi ukusifundisa ukuthatha abantwana sekungasekho tata bekhaya. Mbulela kakhulu Enkosi. Hayi ke, enkosi, mandibulele kwifemeli yalapha ekhaya. Sesizawugqiba. Sorry mama. Sesizawugqiba. Uyayazi Bulelo into ingawe namhlanje. Ndiqaphele loo nto. Hayi nomnye ufikile wangqina wathi hayi ukho apha emlonyeni. Uyathetha. Uyabona ngoku sisathethayo athi inkosikazi yakwaMaxopo umolokazana. Andimazi uba ngulo wayesimonela ngosela utywala nomyeni wakhe. Anabona qhithi ngoba sisela utywala. Sinosonandi owayesebenza besebenza kunye emotweni behamba kunye nomyeni wakhe. Enamona ukufa uba masisele utywala nomyeni. Khawuke iphekwazi ke ngoshembe ningamazi. Ngoku into esizawuyenza ngoku sizawubiza isithethi senkonzo. Sizawubiza isithethi senkonzo. Phambi uba ndibiza isithethi senkonzo ndifuna uba namazi amabini endizawathetha. Wonke umntu olapho omamele kuthethwa kumele amke athathe into, not izinto. Kuba uba uthathe izinto uzazilahla zonke endleleni. Kumele uthathe into, thatha one uhambe nayo. Andikhatha noba niqhela ukulwa xa singekhoyo, kodwa indlela eniwukhondakthe ngayo umngcwabo kamama unesidima. Kule nto uba abantwana bonke befemeli bathathe inxaxheba. Okwesibini, oomolokazana bangenziwa izileyi xa kusenzeka into, ibe ngabantu bongathi bafihliwe. Yonke into yenziwe yifemeli. Mandiyibulele loo nto, mna ndithathe loo nto qha. Ningazithatha ezenu, ndifuna unixele ndiyithathileyo mna. Noba ningalwa nina singekho, kodwa mna le ndiyibone namhlanje niyenza ngokwapha ndiyibambile. Sizabiza ke isithethi senkonzo. Niyabona ke isithethi senkonzo bendibayeka ngamabomi abantu befemeli because bathethe babe bade. Nina tokona ndizawuphuma isimilo apha kuni. Ndizanijongela ixesha kwenzela uba singabethwa ngurhulumente. Masithatheni ingoma sibize utata umlamlo ozawuthetha ngenkonzo. Ebekhonza mos umama. Yeah. Soba sinayo le nto. Phambi koba ndiye kule nto oyithetha. Ngowam. Khandithethe igama qha. Ndithetha le nto ndiphaa kuyo. Ingathi Safumana amazwi ethu incwadi yemizekeliso, imizekeliso kaSolomoni, isahluko sama-31, isihloko sethu sisho ngezileshumi, isihloko sethu umfazi onesidima. Apho bonke abantu bamamele bathetha ngomfazi onesidima. Wena wendile kodwa akunasidima. Fana nje nala mantombi. Namhlanje nobuntu ujikile ikhasi, zilandele nobuntu. Funda. Lishumi, umfazi onesidima ngubani na ongamfumanayo? Umfazi onesidima ngubani ongamfumanayo ngumatroko. Hayi manyula amaciselo, aqamba amacisa abhesinengqondo. Hayi sivuthwe. Lingaphezulu nakwikorale yexabiso lawo. Phantsi bantwana mkalosi yakhalaza iyapha kula vesi ye-25. Kaloku ngebisa nje khawuthumele loo nto. 25 ngamandla nokungangamela isambatho sakhe. Hamba. Usuka ahleke ngemini ezayo. Usuka ahleke unobuntu mani noba sosithini na weni bavila abafazi. Ufuna umntu onjalo nkonzo. Hamba. 26 umlomo wakhe uvula ngobulumko. Umlomo nemazi ayivula ngobulumko. Ndifikela kuyo ngasevenini. Yayivula umlomo wayo ngobulumko le mali. Xa ngumshumane okanye ngudade, uvule ngobulumko umlomo wakho. Hamba. Umyalelo onenceba uselulwimini lwakhe. Umyalelo onenceba uselulwimini lakhe. Hamba. 27 uyayondela ihambo yendlu yakhe. Wondela ihambo yendlu yakhe njengonobuntu. Athetha ithetha bathetha into esiyaziyo ebesiyibona apha enkonzweni. Ebeyendela inkonzo kaThixo lo mama. Futhi besingazi nje kulo mama ngelaa xesha bebesabatsha. Nalaa ntombi yesiliyo. Akazidli isonka sokuvila. Hamba. 28 bayasuka oonyana bakhe bathi unoyolo. Bazasuka oonyana bakhe bathi unoyolo. Zithini iintombi zakhe zathi unoyolo. Ndiza kule ndawo ke ndingaqaqanisa. Ndithe kuntinakacirha siyezibethisa. Lo mama sithetha ngayapha mama madoda. Ndifikele kuyapha ngo-79. Isuke ekade. Ndafika bephethe le nkonzo. Nangoba ndabona isinxibo sakhe, isinxibo sakhe nangokuthi sifane nesam. Ndibaqashile abanye abantu abahoyi. Aba ngabaqashile, ndibaqashile nje uba ndibuka siyashota. Lo mama ke apha enkonzweni imali ezibethwayo zangasilele. Ndiphikise ngobhalayo. Unjalo tata. Lo mama apha enkonzweni ibingeyongxaki. Asingomama onolwimi futhi. Tuhambe enkonzweni uhamba uxhosha ulwimi ebantwini. Hayi mamcirha kanjalo. Mamcirha ahle bathetha kuwo. Le mazi ke abantwana bagqibile mandinisa uthetha ngale mazi. Bengumama lo. Futhi yaye ngelaa xesha lakudala phaa kwa-79 ubusithi noba uyintwani na uzawubizwa ubuphathe ngumama uKapani. Zoonoledi naba mama. Ube yewethu akwenziwa. Uzawuyazi ke ngozifikile zamahla. Ndifuna ukuthi ke ngokutheni ndigqibile indima yakho. Ndifuna uba Amen. Into endizayithetha mna, umama wosulele uMamvulaleni ngale ndlela yiyo. Akaphumi naye emaxikeni. Soze. Akaphumi naye emaxikeni, ufike wosulelwa utata uMvulane ngale ndlela yiyo. Umfika umbona nje uthe nqo. Noba ungaya kwaba kwaMlakalaka, bathe nqo. Noba ungaya kwaTshathu, ufika umciko ohlukile, yiyezweni ufika umciko ohlukile. Akafani nalo mama. Sorry, Nyuba. Ngoku sabiza ke ngoku isithethi esizabulela aba bantu. Uyazi le nto yobulela umshumayeli engekangeni. Uthetha kamandi, ufika sesoyika ubhoxa. Yile nto ke ndifuna kubulelwe ngoku, ukwenzela uba uzawubhoxa azazi uba umoshe yonke le nto ibisenzile. Sabiza ke utata uMakroko azobulela aba bantu. Senimoshile. Senimoshile. Ithini ingoma kamama xa sabiza lo mntu uzawubulela? Komama, kotata, nefemeli yasekhaya, nabanye abathe bazosikhunga ngale mina namhlanje. Eyam into ilula ke, kampani kanyiloza noyini, ithi mandizobulela. Xa ndibulela, ndizawucela uqala phaa kwabo basendleleni, aba balungiselela into yokubana kubekho umsebenzi. Ndiqale phaa kubo ndibabulele. Kuba sathanda ubalibala ngamanye amaxesha. Ndibuye xa ndibulela, ndibulele abazukulwana bakaProfo noNobuntu ngokuthi xa kwenzeke le nto babambisane, basebenzisane ukwenza umsebenzi kamakhulu ube yimpumelelo. Ndibulele odabawo bam abahleli apha. Umbulelo wam umnye apha kubo yinto yokubana kuthe xa umakhulu ehleli phantsi sekile uphangela, balithabathe laa thuba into yokubana bambonise ilizwe, bambonise obunye ubomi abungaqhelekanga. KuDisemba besisele siyazi siseKapa into yokubana umakhulu uyeza, funeka ube nepetroli yomthatha e-airport. Yolanda umakhulu ayohlala kwadaba okhululwa. And you must make sure into yokubana umakhulu uba ushiyekile phaya abekho bona, funeka umane uyohola ukwazi ukuthi make sure umakhulu urayithi. Utshilo utata wathi uba niyaxabana thina siyiboni, asiyazi ibambene. And siyayibona le nto into yokubana ibisenzeka naxa nithetha nomakhulu ngezinto. Umntu ebengaqhayisi ngepokotho yakhe, ebesithi athethe kodwa umakhulu athi ekugqibeleni masenze ngolu hlobo, ilizwi lakhe limameleke. Ndiyayibulela loo nto leyo kuni Dabs, nisifundise something esizawuthi nathi siyithathe sihambe. Ndibulela kakhulu kumakhulu ngokuthi naxa iimeko bezinzima atsho ngelizwi elisoft, ekubonisa indlela, ekufundisa izinto zasemamvulaneni. Ngoko ke ndithi ndibulela kuni nonke, ndonqena de ndiyiloo. Ndiyabulela kakhulu. Ndiyathemba naye apha akhoyo usibukele, uncumile, uthi ndiyekeni bantwana bam, ndiyekeni sizukulwana sam, olwam ugqatso kwezi. Ngoku nina nishiyeke uba manithathe ibheyithoni, nithathe apho mna ndishiye khona, nibheke phambili. Ndiyabulela kakhulu. Abantu basihlabele ngosahlabela lifunwa ndim ingoma. Amke ndisityelele. Xa izawuhlatyelwa nini kuba ndinqabile yona apha ekuziqaleni izinto. Ndidla ngokuguda xa ndiziqala ezinye. 107. Bulelani kuYehova ngoba elungile. Then ke ngoku emveni koko sawubiza uMohammed. Mandibulele, mandibulise kumntu wonke lapha eBreyibharha. Ndibulisa wonke umntu, ootata abalungiseleli, ootata abakhulu, ootata ugosa, abazalwane, oomama umlungiseleli, oomama abakhulu, oomama ugosa, oodade, ngokukodwa ifemeli ehlelwe linxeba necommunity yalapha eBreyibharha. Ndibulisa ke ngegama elihle lenkosi Yesu, molweni. Nindixolele ke, ndicinga uba ndikude. Inkosi nisikelele. NdinguBlom Ifani, nguTshatshu isiduko. Umama notata ngoba bendithiya bathi mzwa abantu. Yacaca uba uthetha nabantu yinto ebekumele uba yenziwa ndim. Inkosi isikelele. Ndibulela ke ukuba sikhona sonke. Mandithi ngxe ekhaya ngala mazwi alapha kwincwadi kaIsaya 40 verse 1. Indawo ithi thuthuzelani bathuthuzeli, nithethe kakuhle nabantu bakho. Kwakube kukho inxeba wena subona singathi sikleva. Xa kwehle into kum kuzawufuneka ndizothuthuzela. Ungaquestion uba ebephatha iBhayibhile ekutheni elila. Inkosi isikelele. Silapha ke ekhaya, umama ndiyamazi, ulele phantsi kwakhe, ndikhonza phantsi kwakhe. Ukuba ebengumntu ozawubona, ebezawubona iproduct yakhe. Inkosi isikelele. Ukuthi ihlumelo likhona egameni ke lenkosi. Njengoba uJob esithi uchapter 14 verse 7, ukuba umntu uthe wagawulwa wobuya uhlungu, ngevumba lamanzi wodubula. Inkosi isikelele. Ngoku ndima ndingekho mathidala. Yayivakele ibithethwa ngumcirha, betshilo uba undinizwa athi amacirha enjenje. Athi abanye bahayarishiwe, andihayarishwanga. Inkosi isikelele. Inkosi qha ziziqhamo. Laa ndawo ithe beyifundisa kukho indawo xa izawugqibezela phaa ku-31 ithi mnikeni ke kwiziqhamo zezandla zakhe, zimdumise emasangweni. Ngoku zezo ziqhamo, ngoba umthi lo waziwa ngantoni? Ngeziqhamo zawo. Inkosi isikelele. Sesikwelo xesha ke bantu abahle, ixesha elibi, ixesha lecorona. Sikwelo xesha, ixesha elingafuni uba sihlale ixesha lide, and alifuni noba ndilandele umoya uba ndiyawuva. Inkosi isikelele. Funeka ndizinqande ukuze ndikwazi uba sikhuseleke. Inkosi isikelele. Sizawukhangela ke ilizwi elincinci, ilizwi eliqhelekileyo, ikhaphetshu. Ndifuna ukutsho, sizawukhangela ilizwi elincinci eliqhelekileyo ukuze nawumke usithi bekusithiwa phaya, ngoba bendike ndathetha amazwi amaninzi, uzawuthi ibininzi into ibithethwa. Andivanga noba yeyiphi, ngoba laa ndoda imnyama isuke yathetha into ezininzi. Egameni ke lenkosi Yesu, isahluko ke se-23 kwincwadi yeNdumiso, ivesi yesine, 23 verse 4. Qha mntakwethu, kwenzela uba abantu bakaThixo bave amazwi kaThixo. Likhaphetshu nyhani. Safumana amazwi ethu kwincwadi yeNdumiso. Akazincame othandayo, Inyoka. Lilizwi lanamhlanje elo, ngoba imini nganye inomxhesho wayo. Akusoloko kutyiwa isitatsalala emzini. Nkosi sikelele, ngoba kungenzeka enye into kwii-complications zesitatsalala. Ngoku namhlanje ilizwi lanamhlanje likwindumiso 23 verse 4. Nkosi sikelele. Hamba mntakwethu. 23 ngezilwesine, isihloko sethu uYehova ngumalusi wam. UYehova ngumalusi wam. Lo mama eyobekwa emangcwabeni nje benomalusi. Ungabi ngundlovu zidle ekhaya ngenxa yokuswela umalusi. Hayibo, Nkosi sikelele. Ngoba uYehova ngubani na? Ngumalusi wam. Andinqwenela uba ushiyeke mntakaThixo. Abanye besaluswa wena ungaluswa. Ngoba ndake ndamva uDiborest, abanye bayambona, abanye bafisa ukumbona. Hamba mntakwethu. Sisile, nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Khaliphinde ngoba lilizwe, ndizophinda ndifunde enye into engaphaya. Sisile, nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Yes, nalo ke ilizwi. Inkosi sikelele ufundwa kwelizwi layo. Bathi abantu abalapha abaneendlebe zokuva baweva amazwi kaThixo. uYehova ngumalusi wam. Number 1, ndifuna ube nomalusi. Njengoba sizawuphuma apha ubhaqiwa mhlawumbi ubungenamalusi. Yazi into engenamalusi vacant. Ilixhoba ngoba ayaluswanga. Ndifuna apha kuphume wonke umuntu enabani na enomalusi onguThixo. Axelise lo mama, bekuthiwa mos masisike iphethini kulo mama. Lo mama isaxhonyiwe iblouse yakhe usenayo. Ngoba unomalusi. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa. Sihambe entweni ngoku? Sihambe entweni na ngoba ngoba awoyiki nkomo, woyika umntu. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi ngokuba unam wena. Umntana omalusi akahambe sothuka. Bawuntsangana. Le corona yenze kwaphela ubuntu. Egameni leNkosi Yesu. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andoyiki kufa ngoba unam wena. Ndifuna abantu abazaba bold batsho noba ndihamba emfuleni, ndihamba ndinomalusi. Xa uhamba unomalusi kuthi uyazazi ezakhe izimvu. Umhlawumbi ipurpose kamalusi wakhe ukuba amkhwebe ngeli xesha libi. Inkosi ke mayibe nathi. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi ngokuba unam wena. Ndifuna abantu ke bazithathele umalusi. Athi umuntu ngokufa kukamama Matroko, mna ndayibona inkosi. Ndandikade ndingenamalusi, ngoku ndalusiwe. Owethu kumalusi uyazazi ezakhe izimvu. Uthi umalusi ndinazo nezinye izimvu ezingezizo ezobubuhlanti, ndimele uba ndize nazo zibe buhlantini bunye ukuze ungabi ngundlovu zidle ekhaya ngenxa yokuswela bani. Inkosi sikelele. Ndithethela mna imiqaphulu ibe mibini ukwenzela uba zingene. Nam ndalusiwe. Mna ndakhonza apha ndiyikwekwe, ndoluswa ngaba mama. Ndithetha inyaniso mos ndikuKrestu. Nesazela sam siyandingqinela. Ndoluswa ngaba mama, bendolusela ukuze ndigcinwe ngumalusi. Ndifuna abantu ke abazothi ngaku bezokhapha umama, azothi umntu nam ndamfumana umalusi. Yazi ezicaweni kukho ingoma ethi ndimfumene uJesu ngezi ntsuku zantoni zokuphila, ngoba ngapha kwengcwaba mntakwethu akudlalwa. Xa kusithiwa iyabulala ikhorona, iyabulala, kodwa akufunekanga ufe ube uzawuphinda ufe. Ingxaki yam nawe leyo, ufe uzawuphinda ufe. Be rise again. Inkosi kamayisikelele. Mandikupheke icebo lokugqibela ngoba ke andinamihlathi emininzi. Isahluko sesithoba kwincwadi kaSamuel wokuqala, ivesi yesihlanu phaya. Indawo phaya kukhangelwa ama-esile. Isahluko sesithoba ngevesi yesithathu kukhangelwa ama-esile. Kodwa le vesi yesihlanu ndinento endiyithandayo phaa, ithi xa bezawuncama hamba sibuye, hamba sithini na sibuye, hlezi ubawo abe nesithukuthezi ngathi azincame iimazi zama-esile. Nawe uThixo ufuna ubuye mani, uThixo nam nawe ufuna sithini sibuye. Ikhona le pandemic izawugqitha, kodwa wena owakho umphefumlo uzabe ukwekabani isandla, ngoba xa ungekho esandleni sikaThixo ukwisandla sikaSathana. Zileke ukuze ndikudischarge, ukuze udischarge kuSathana ungene kwicala likaThixo. Uthi nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikoyika bubi. Abanye abantu sakubhubhuzela impukane, yothuka ngoba kale malusi impukane seyisenje nje, uyathuka ngoba akanamalusi. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikoyika kubi, ngokuba unam wena, intonga yakho umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Sithuthuzelwa nguThixo bethuna. Le family isayizawuthi isityilelo azesula inyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho sijwili nakukhala, ngoba iinto zokuqala zigqithile, sezawulibaleka nale. Yazi xa uzawubona itonela kuqala kwemnyama, kodwa kuzawuthini? Kuzawukhanya. Ndifuna ukuthi ke bawundinisa nangu amazwi ebebekwe entliziyweni yam. uThixo ukuze abantu bakaThixo babe nomalusi ezintweni zonke, ukuze abantu bakaThixo bakhonze uThixo besazi uba uYehova ngumalusi wam. Inkosi ke isikelele ukufundwa kwamazwi wayo nokushunyayelwa ngokungaphakathi. Amen. Ndiyanikela tata. Azanda, zanda, zanda. Mohammed, bendingayazi uba sebeneziduko Mohammed, undothusile. Ngonje ke sizawuvala sigqibile. Yonke into ebesizoyenza apha sigqibile. Umsebenzi kamama sigqibile. Andifuni xa nisenza into entle funeka ningayenzi ibe igqithe, ngoba ningahle nimoshe norhulumente. Akufuneka simoshe urhulumente. Sizawuvala. Xa sizawuvala ke ngoku ndizawucela utata siphakameni sonke, utata uNtsangani athathe umthandazo avale. Thixo wezizwe nentlanga, ngaba bantwana bakho bathi masipapashele ngexesha yezikolo. Amazwi amakhulu kangaka, Thixo olungileyo, awiswe ngabantwana bakho apha kulo mnquba, Thixo olungileyo. Ndiyabulela, Thixo olungileyo, ndiyabulela, Thixo olungileyo. Ngamazwi, Thixo olungileyo, wobulumko, masitsho ngoyethu imilomo sithi kwanele ngoku, Thixo olungileyo. Silapha ke bawo, silapha, Thixo olungileyo. Xa saphuma sigoduke, Thixo olungileyo, uhambe nathi endleleni, Thixo olungileyo. Nqanda kumkani kakumkani, mayibe nguwe osinqandelayo, ngoba ezi zinto zixhomekeke esandleni sakho, Thixo olungileyo. Silapha bawo, hlala naba bantu bakho. Xa saphuma, Thixo olungileyo, sishiye abantu bale mnquba, Thixo olungileyo, ze bahlale bangoyiki into, qha into abazabayenza, ze bathethe bathi bokonele, Thixo olungileyo. Silapha ke bawo, hlala ufike napho nakusakhona ngoKrestu Kwethu, amen. Thethe lo moya ongcwele kakhulu apha ngoku nangonaphakade.